Iti napalabas, iti ti masakbayan, pateg ti anak, napasamak manen dagiti saan aninamnaman ni Oliver. Iti panagpadas na atumaray kadagiti problema, ad-adda anay ruar dagiti sekreto, asaan na kayat maamuan. Mi Erma, agtultuloy asumangpet iti biyag na, nyemno aniya ti pudno akayat na, dayta ti pagduaduan. Mi Joyce, agtalinaid iti ayan ti puso, nyem ni Doris, isumet ti nang rugi amang gulo, iti isip ni Oliver. Ket idi panunoten na amabalin na pay ama iturong iti nasaya at amin, adda nagparang apamaneknek amang balbaliw iti amin. Adda mang tiktik, adda mang saludsod, adda mang ipapatay kadagiti kinapudno, anapalalo anasakit no maibaga. Iti daytoy apaset, mapilitan ni Oliver a sumango iti maysa, a desisyon a mabalin amang dadael iti amin a kinapateg na. Papagayam, dinggin ti sumaruno apaset iti ti masakbayan, pateg ti anak. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Noyawid nak iti mansyon, saan ko atakawan, tapno din nakpapanawan. Dawata ka dawatan. Si Riba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Ngam, agparanod kanto mata. Siyempre, friends forever tayo, mat. Hindi pa'y ubing tayo. Ganda tayo, di ka na yun nga kukuyog. O si Kem, ikagumaan na rin agayumaan tila ag-apak na. O sige. Anya nga tataramida. Kansa dino nga ti lugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makita mo ka diti babae iti batog ti tawa Jeron. Apay ka diti babae, bro. Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damit langana? Ha? Amin a tao kat adda langana, bro. Makunam ka di a tao, no awan langana. Napintas ti kayat ko asawen, bro. Angam sayang laeng. Tamay samot nga squatter. Ang popular ti rupa na kanyak. Ang mga nuadda kaing ingas na nakit kitam. Kasta nga ta? Pasaray makita ket. Laglagi pat nga rod no sa dino tinakakitaakan ko na. Sabalin sa daytan, bro. Oo. Anya ko maasabalin. Si Kaampan. Tilaan abara. Makumikum amang kitkita iti walet na amagmagnan. Kampay idi. Dong parak man. Anay ko! Naiwaris pa'y tigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Adda nga min sa pulag iti wallet ko. Ayan tayo walet ko. Awan matan. Sapay mapanak ko mamangan dita asidag a restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako nam? Kasaigam ko nga rod itay, sir. Diyak mat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Ang mga no adala dita. Sapay ado tinapatag akarga day di awalet. ID kanda dumapay. Awan mo't makitak ti wallet mo dito, miss. Saan nga taan na batim? Miss, tinasayaat. Mapantalaangan iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi ti asidag? Nag-resign na. Takayat ko ti mapanigi abroad. Aday jay dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Ag-abroad ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Erna. Ada ka di matrabaho iti asidag? Adda opisina kiti may kadwa pasdak. Papaabangak mo day ta pasdak.
Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagsorte mo tan ti asawam. Bak ng kagayam. Awan pa'y asawak. Oh, iti day nga edad kantaar mo. Awan pa asawa. Sigaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali mo tirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar. No di kat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag? No saan anadalos ti panagpuspusom? Anya nga iti resulta ti panagsarita yu kanilaan. Naalilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaeng kiloko. Imbagak laeng anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumaranungadang mo. Imbagak nga da pwestok di tamol. Tinulagak matigayim tayong aking kukwa apag parangan mi akukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang tapno kanayon kami nga agkita. Masapon nga rod akanayon ka nga da iji apwesto. Tapno inton mapan ijay, adda ka. Ay, kapilita na kasta ti aramida. Ingka nga rodan iji pwestom kampay idi. Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanan dito jindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y matnana. Didak mat kayat nga alaan, akas trabador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Addaak idi iti pagadalan, idi nauram ti balay mi, nana. Nairaman dagiti dadakkel ko ana uram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam amabalin mo apag kamangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Bisayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kastagayam balasang ko. Mala, itad kumanin kan kato'y kwarta. Nagsingpet ka, nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan kakasingpet. Diyos ko, adaak man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tamakabiro kakmat lang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigayim ko. Isula ang tinangaasi kanyak. Di mo ko mabaybay ang tigayim ko, Diyos ko. Ada sidiran na dayto yakapilya. Dito yak pa'y nga agyan. Inakto manan agpidot iti basura nga ilakok. Tapno ada igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka kadi, iso nga imay ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang ikipagtulagan ta. Gumatangak iti ado dito'y pwestom. Ngam, rumwarta amapan mga niti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita tigatangam. Kaya't ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasano nga rod ama kagatang kano di mo amo ti agpili. Mabalin ka di asi ka ti agpili? Kwa, kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanyak ti pamagiti driver ni mama. Naggasat kat ti katulong kan ti driver yun. Agpaysotay ko na nga dakun-kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan nakit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di naman laong, taado nga ro ti alahas na. O, Kat, kumusta ti panagpampamarang mo? Kanayon kamin amapan mangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di, agpakiputakmat na, tapno saan amakadlaw. No awisin na kaamapan iji mansion. Saan kan nga agpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaat, ijay bakat.
Dayta ti Aramida, friend, tapno agbayagak iti mansyon. Inton kuan, kukwak tumat ti mansyon, no awan ton ti bakat. Kanayon kayo matan nga agdate iti kunkunam nga Irma, bro. Kaya't ni mama nga isang pet ko iya mansyon, takilati siya na kano, bro. Jay damo nga insangpet mo. Pinapanaw na, tatinakawan na ka. Husto ni mama, bro. Mayati pa ng isang pet ko, sakbay ng agkalaysa kami. Naduktalan na, ti kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen. Nunapudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaan ti almanan na? Ang kasanod, nukas matlaan ka ni Diyos ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak, bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo, nga agtawid, iti mapanawam. Mama, ato ni Irma, insangpot ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo. Ken anya mo ti trabaho. Aday di sa bali apagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamat iman manihar ko apagtagilakwan ijay mall, ma'am. Hakas tagayam. Agyan ka ka din dito yung mansyon. Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito yung mansyon. Amumon ti kayat ko asawan. Owan, mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko nam, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito yung mansyon? No, day tati ko nam. Sige, intangarudan. Makita kita ti galad day ta babae. Esther, inkay bagay di detective nga day patrabaho ken kuana. Darasem. Adda ka di managdakdakas apatiktikan niyaw, ma'am. Ipasurot ko ken kuana day jay nga Irma no rumwar. Tapno maamwak no nasaya at matlaang a babae wenno saan. May mayat ano saan nga agpakita dito iti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda kalintagam. Amukat, no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mo't day a babae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adamang sipsipot ken kuana. O sige, at makipagkita iti day a detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day nga Irma, surutan na itinalimad. Danggan na, no anyaman ti saritaan da iti kadwa na itirwar. Rimwar ni Oliver, kat malamton no sumangpet. Kasta akmet, rumwarak tadamot papanak. Adakan ka no agyan ka dito yung mansyon, wano, rumwar ka met. Mabalin ka diti rumwar, ma'am? Oh, mabalin. Saan ka mo't abalod dito'y? No dikat, sangaili ka. Agyaman hak, ma'am. Rumwarak tamapanak ijay pwestok ijay mall. Okay, adakan ka dayta. Malpaston ti pangal daw no sumangpetak. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amigak. Awagak to ni Oliver, tasukunan nak ijay pwestok. Agkuyog kami nga agawid inton malam, ma'am. Adakada kayo dayta. Sige, inakon iha. Tagur-uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan, tagur uray mat dagiti kakadwak ijay mall. Kumusta nga itinataba alamas anaban ni Ita? Ada ka din ang dawat mo kay kuana? Sa anak pa'y adimawa, tapno saan amakadlaw. Imbagak amapanak iti pwestok iti mall. Namati mat ti bakit nga inana. Nalakamat gayang ngayalis ti alipuspos dagiti nga agina. Namati da nga ada pwestom. Idinto takukwala ang tigayim tayo. Basit langan akan nito ti orayan. No ibaga nang agkalay sa kami. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kay kayat ko ijay mansyon dagiti kuneng.
Lalaingam nga rod ti agpamarang. Kan, masiguradong akid dawon na nga ipaayam iti adungan na. Ay, jak lakid di kaya tagsikong. Day takit agkikyad ditan, ha? No way! Oh, mama. Itaman pa ngayon may kayo dito opisina. Iho, amom ka di a pinasurot ko iti detective ni Erma idirimwar. Anya? Taapay, mama. Iti resto bar tinapanan na itay rimwar. Katamo, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amodakin ni Joyce. Wen, pudno dayta, kinasinarak na iti may sa resto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay ket di kadwa da lalaki Naaramid yun dayta, mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta iho. Kat denggam ti saritaan da nga in record ti detective. Oh, atoy, denggam. Dagiti awanan pain. Kaya't dak nga aramatan. Balang kantis dagijay ababay. Kagurak ida. Oliver, iho, kasano pa'y ti tarigagay ta itaamaadaan iti ubing ijay mansyon? Oh, sinalbag dagijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidak. Paggunayak ti kwartak. Maikontra ka dagijay ababay. Iho, kasano pa'y itatitarigagay ta amaadaan iti ubing ijay mansyon? Sinalbag kit di dagijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagijay ababay iti biyag ko? Kwartak laeng ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apu ko. Tapno adagtawid iti sanikwam. Siya kung ti makamo, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, diyak kayat ti saan mo aputot, iho. Diyak kayat nga agampun ka. Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampon? Kasano ka nga rod amaadaan iti putot? No kaguram moten dagiti babae ako nam. Aramatek ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua. Takayat da ka pa'y alukwen. Wah, diyak kayat apanunutan dagijay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapapyo kan ni tita? Amaadaan ti ubing, iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka mawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ta? Ta saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi day ta na panunot mo. Noan yaman day ta. Dahito lang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman day ta, ana panunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidam. Kanya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawitan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amalo ko. Anya ti kayat mo asawan? Didak pagbalinan ako ng akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kunti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo agpakpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo. Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak tada ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Diyak la kaya tapagtaktakan kayo iti oras. Hawan sir-serbio!
Dito'y di nakakita akid iti babae nga squatter. Sapay ko matagmay at iti isingasing ko kankwana. Ay, inayadak ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Oh, ha. Ti babae ang nakatugaw. Oh, tinasayat. Bumabaak, takasaritak. Adeta. Miss? Mabalin ka di makasarita ka. Siya ka di ti kasasauyo, sir. Awan mat kaduam dito Tapno adda ko masabali akasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo no mabalin na kakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag. Kaya't mo asawan. Agin na rasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay ta nga agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka di napatag nga ibagam, iho. Diyak nga min maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maaddaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Sana nga imbaga, tita. Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila ibagbagana. Uwansa, ang mga nubo nga day ta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukuan, dagiti dua ng loko kankwana. Mayat kumadusaan dagiti ababay. Ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka dito ibagam, sir. Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada ka sukat ti amin. No umanugot ka, ada kontrata apirmaan ta. Anya kumaday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Aapay adi mo pagsikugan ti asawam. Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan amasikog ka. Agyan ka iya mansyon ko. Aagyanak iti mansyon mo? Huwin. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver nga addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namutan kayat dagiti babae. Mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Uray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko matukod a panunutan, Esther. Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iya mansyon, no umanugot ka. Agpanunot akpay Saan ko nga amo pay ita no mayat day ta nga imbaga mo no saan? Pangaasim.
Uray na yunak ti may 1,000,000. Uray 2,000,000. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpagpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli akto manan. Sublian nakto ditoy, sir? Uwin. Kat sapay kumatapat gamtikid daw ko. Kasapulak unay. Kita man tilistaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasan ko. Kumusta kan? Nasaya at mat, nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkidaw. Nga ikanak ka no iti 2,000,000. Tapno agsikugak. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2,000,000? Ay nasakla ko man ti tangdanan na iti 2,000,000 tapno agsikaw. Ay, nayain. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmaan. Iyawid ka iya mansyon. Di nakto ka diranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. Nukas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid diti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Uwan sagay sa tay ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga impaaramidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-duwa. Apay ang naging sangpet ka dito, iti dungrit, a babae. Mama, saan lang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan banyo dita, ken kompleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag tilinaon ti cabinet, sir? Kukwam amin dagita. O ala, dito'y kapailaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas dita tukador. O sige, panawan ka pa eh. Oo na yan. Naglawa ka nagpuskol ti kutsyon. Kitaag man timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam dungrit a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga rod ang nagisangpot ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya, kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parswa. Mama. Kasano no maamuan dagiti amigak, akas ti ina ti apukok. Kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid, no ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglawlaan. Kidawag asaan niyo ko maapapanawan, mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana? Pangaasim, mama. Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang.
mapasamak gayam. Apay ading nakasinuko ni Oliver ako na. Mas daawak ta iti awagak. Makaungat. Amuna kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igam na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay, sus. Ay, delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo, no pagandaran na ti kwartana. Ang mga no pinatiktikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron agsisinarak? Tama nga no kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa rimor ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita. Sa nga ilay. Adda manen babaeng ainsang putyaw, sir. Wen, adda. Tinasayaat. In kaya ba ni Silid? Takasango tayo amangan. Ay, sir. Mapanakon. Ni, iho. Apay anas kan akasango tapay amangan day di adumrit. Mama, masapol at ratwan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Day tatitulagan mi, mama. Rumwar ka kano dita si Led, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen, balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ninamnama da ito'y. Sika, ti pinili na. Jak amo nga isugayam ti amom, Nana. Nasingpet ka di ti amom, Nana? Nasingpet, tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam, kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur-uray da. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ugali na. Pasablugam tapno kayat na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur-uray da. Sige, Nana. Dayta ka ditay insangpot mo a babae, Oliver? Ha? Naglapsat mo din. Iti nakasukat. Oh, apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta babae. Damdamagak no iso daytan, di insangpot mo itay. Mama, ada ka di pa sa bali? Good evening, Ma'am, Sir. Napintas ka mat kayam. Ay, thank you, Ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ka ni Sir Oliver. Diyak amo ang nalaing kagayam amang rabak. Sanak amang rabrabak, Ma'am. Kunak no agkabsat kayo ka ni Sir Oliver. Ngam, Mama, kunanamat kada kayo. Imunugun dagiti agina kadagiti silidda. Apay adi kamut umunog. Tulungan ka kadagiti trabahom, Nana. Angam saan kamut katulong balasang ko. Adda nagtulagan nyo kin ni Sir Oliver. Isung adda ka dito'y mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, Nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang bilibakan ka. Napaisem mo ni ma'am. Katno ka na ayon a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una yun day ta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay saus.
Mayatak! Anya? Mama, maragsakan tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanto na pukok. Wen gayam, mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amun, Mama? Idida mo, di na kayat ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, Mama. Anya? Nagpakpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti may sabak nang. Adda na singpot a marigrigat, edinto ta adda baknang ama nang lilaw. Ay, sa bagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpot mo dito a babae, nga magpadadamot arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, Mama. Saan da mapagtalkan? Ang, tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, Mama. At daman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka ang masapa nga agawid, ah. At dan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Ha? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amaamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka mo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manen sa baling ay ayatam? Apay adamdamagam. Sapay ko ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man day ta. Apay nga aglinlinis ka dito, Hardin. Kasano no madangran ti anak ko? Narigat mat no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga modoris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rodan agsukat tamapantay iti doktor. Aguray ka man, sir. Mhm. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, edi nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris, si ka nga minti nagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Kasta ka di, sir. Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak dito eh. Ay, sana mabalin. Masapol akibinan ka. Ang mga numay kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko. Wow! Triplets ka no ti anak ko. Agyaman at unay kan ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ninamnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din. Apay akasla saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga, Ruden. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Nay, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko mat? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana ko maa, ta anak mimat adwa. Ha? Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay?
Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Dores, naliday. Nasakit tinakam na no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Ha? Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numangmangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kuana ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kas ina. Kaya't nasawan. Asaan laeng akorta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak tipod no, sir. Nakitkita ko ni Doris. No kasta mapanak makichinta. Ha? Anya ti kaya ti asawan? Itidamo a panagkita me. Natinag ko ti kwarta a pag-grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amaamuan. No asino dagiti dadakkel mo? Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Ha? Agmay-may saka? Kat awan ti umno a pagtaangam? Day tatipod mo, sir. Ala, huston. Di ka ko maagsangit. Ladingit. No naipalagip ko kan katinalidam anapalabas mo. Tinasayaat. Lipati mo ti amin. Nagpidpido tak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, huston. Hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan na ka mapanidya opisinak? Imbilin ko itigayam ko. Ada ka din napatag nga ramidam, sir? Mapantamanan iti doktor. Masapol anasalon at kayo iti anak ta. Nadagsenda. Agasam tataloda. Uray, tabagbagay mo mateksikog. Ada ka di bagay asikog, sir? Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No addatay di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoyo, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadama ngayon kasar na. Naragsak damot, idi nakita kida. Sa anak ang nagpadlaw, tamangan no amuna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idi naduktalan da ti panagpampamarang ko. Uray siya nga rod.
Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ama kaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taagdan masikog akadwana. Dayjay ababa iti nagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot itabalasan ko. Adda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No di kat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasan ka kadipay? Kas makita mabalasan ko. Sa anak ngamin arumrumwar, iso nga awan ti umay agaram kanyak dito'y mansyon. Iso abim makbakitakon. Rumwar kamat ngamin anana, tapno at dagaram kan ka. Ay na, unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man, itibak ng alakay. Anya? Amuyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga oray jak pa'y ina nakita. Ay katun abalasan ko. Agasumot ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay siya nga ama, bro. Anya? Ulitan man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito eh. Kanamom, ikarkararad ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpasngay ni Doris. Anya? Nasalun at daamin. Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase day taarabak mo Di nakman pagbabartakan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni ma'am inton umay alawas. Masapul nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, tatila ang asidag nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasan ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mat, nana. Nasaw kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangin. Ibagam na niya, ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni ma'am, ha? Sorpresak ngamin ken kwa na. Okay, matungpal ti kayat ti Reyna. Anya, Arena. Oh, di mo ka di kayat ti agbalin Arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin. Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngaman mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka di daytoy. Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Ay, tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nakalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ninamnama ang maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh, Nagpintasan? Naglaing kang Doris?
Amom ka di anang ngina ti paintings. Adda talentom.